mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamu aleyküm, ürmetli cemaat. Elbette ki, Allah Teala gene körüşmemizge vesile oldı. Bizge sağlıq, sıhhat, afiyet, küç, taqat, imkân berdi de, kene Allahnıñ emrine boysunıp, özümizni musulman sayğanımız içün, inanğanlar sayğanımız içün ve Peyğamber yolundan, Quran yolundan, Alla yolundan ketmeye tırışqanımız içün Allahnıñ emrine boysundıq ve şu mubarek künde cuma vaqtında cuma namazğa, Allahnı añmağa, Peyğamberge salâvat ketirmeye, Allahnı zikr etmeye çaptıq. Ebet, bu künlerge yetip olamağan din qardaşlarımız da vardır, Allah olarnıñ episini rahmet eylesin. Epimizin eninde soñunda varacağı yer o yerdir, kimse o yerden qaçıp olamağandır. Dünyağa kelgen qalmay, ketken de qaytıp kelmey. Ve elbette ki, Allah Teala bizlerni bu dünyağa yiberip, belli bir ömür bere. Bu ömrümizniñ de, elbette ki, kene de keyfimizge köre degil de, Allahnıñ emir etkeni kibi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ emir etkeni kibi, tavsiye etkeni kibi, Quranda yazılğanı kibi yaşamağa tırışamız. Eki büyük duşmanımız vardır, şeytan ve nefsimiz. Ekisi de bu yoldan şaşmamız içün elinden kelgeni qadar tırışalar. Amma bizler Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge qulaq berdik, Quranı Kerimniñ ayetlerine qulaq berdik, Allahnıñ buyruqlarına boysundıq. Ve bu yoldan, mubarek yoldan, qısmet olsa, Cennetimizge doğru ketmeye tırışamız. Allah bu yolda, elbette ki, epimizge yardımcı olsun. Bilesiñiz, qısmet olsa, kelecek afta mubarek Qurban bayramı yaqlaşıp kelmektedir. Kelecek afta, salı künü, on beş oktâbrge doğru kele. Qurban bayramını qarşılaşacaqmız. Elbette ki, ondan evvel bazartesi künü on dördünde Arfe künü vardır. Elbette ki, Quran-ı Kerimde de Quran-ı Kerimde de bu mubarek Zülhicce ayı aqqında Ayetler vardır, Allah Teala Quran-ı Kerimde ve leyalil aşr dey, yani on künge, bu Zülhicce ayındaki on künge yemin etip, olarnıñ ne qadar mubarek, olarnıñ ne qadar güzel olğanını bizlerge añlata. Elbette ki, Qurban bayramı nedir, neden ibarettir, neler yapılmalı, neler yapılmamalı? Evvelâ, şunı aytmaq kerekmiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Qurannıñ ayetleri episi bizge, yani aqlı olğan, Allahnıñ bar olğanını qabul etken insanlar içün episinde nasiatlar vardır. İnsan Bu ayetlerge ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine qulaq bermek kerek. Çünki insannıñ unutqan bir adeti vardır. Unuta. Bir yerge barıp kelmekni unuta, bir şeylerni almaqnı unuta, magazinge barğanı vaqıt ötmek almağı unuta ve unutqan bir adeti var. Bu, Allah Taalânıñ bizlerge yerleştergeni bir tabiat. Yani o, tabiiy bir şeydir, insan unuta. Ve bazı vaqıtlar, elbette ki, eñ büyük unutqançlıq nedir? İnsannıñ özüniñ qul olğanını unutması. Bunı hatırlatmaq içün de Allah Taalâ nice peyğamberler yibergendir. Nice muqaddes kitaplar yibergendir de, insan özüniñ qul olğanını aqlından çıqarmasın. Ve, elbette ki, Quran-ı Kerim bizim ayat kitabımız ve o bizim qul olğanımıznı hatırlata. Ve bu bayramlar da qul olğanımıznıñ hatırlamaqnıñ bir vesilesi ola. Aqlımızdan çıqarmamaq kerekmiz. Elbette ki, oraza künleri keçti, endi mına tahminiy olaraq 70 kün keçti ve Qurban bayramına yaqlaştıq. Qurban bayramı, elbette ki, asıl sözüne baqacağımız vaqıt, qurban yaqın olmaq manasına kele. Yaqınlaşmaq manasına kele. Daa yaqın olmaq. Elbette ki, nasıl bizler uzaqmızmı? Bazı vaqıtlar uzaqlaşamız. Bazı vaqıtlar unutamız. Amma, elbette ki, elâl dairesi içerisinde bizler bulunmaq kerekmiz. Unutqan adetimiz bar, amma, işte, böyle vesilelernen biz, bizler özümüzniñ qul olğanımıznı ve bir vaqıt, saatı kelgeni vaqıt Allahqa kene qaytacağımıznı hatırlata bunlar. Qurban bayramı, yani yaqlaştırğan, Allahqa yaqlaştırğan bir ibadet. Aslında bu ibadetniñ temelinde itaatkârlıq vardır ve başqasınen paylaşmaq vardır. Nasıl? Elbette ki, bizler qurbanımıznı çalğanımız vaqıt oturıp da epsini özümiz aşamaymız. Bizim dinimiz paylaşmaq dinidir. Evvelâ özüñni degil, qomşunı, yaqınını, soy-sopunı, din qardaşını oylaycaqsıñ. İşte, asıl İslâm odır. İnsannıñ öz ömrüni özü içün degil, başqası içün arcaması. Allahnıñ bergen taqatını, küçüni, baylığını başqa insanlar içün arcaması. Bizlerge Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ ögretmeye istegeni şey de budır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler ayta? Bizge ahır zamanda bile Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya ümmeti diyecektir. Men, men, men demeycektir. Ümmetim diyecektir. Cemaatım diyecektir. Dostlarım diyecektir. Qardaşlarım diyecektir. İnsan öz ömrüni başqası içün keçirgeni vaqıt, kerçek, güzel bir ayat yaşağan ola. Amma bugünki dünya nasıl bir dünya? Bizlerge Yevropa, Amerika ya da başqa memleketlerden neler ögretile? Kapitalizm ögretile. Yani, özüme baylığım artsın, maşinalarım artsın, daa da çoq para qazanayım, daa da çoq servetke saip olayım. Amma bilemiz ki, ne kefenniñ, ne de tabutnıñ, ne bir şeyin, ne bir cebi, ne bir quruş qoyacaq yeri bardır. Olar episi qalacaqtır. Bular episi dünyalıqtır. Dünyalıq şeyler dünyada qalacaqtır. Onı o bir tarafa alıp ketip olamazmız. Anda bizge dostluq etecek ancaq bizim amel defterimiz. Amma amel defteri de yahşılıqlar, yamanlıqlar da vardır. Amel defterinde er şey yazılğandır. Ve yapqan yahşılıqlarımız ve yapqan yamanlıqlarımız bizni ozğaracaqtır. Yahşılıqlarımız çoq ise, yolumız aydın olur. Sırat köprüsinden atnen çapqandayın keçecekmiz köprüden. Amma yamanlıqlarımız çoq ise, o zaman qıyınlaşır. Bizlerge dost olacaq kimseni tapıp olamamız. Ve Alla qorçalasın, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yolunda ketmeysek, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ şefaatı da bizden uzaq olacaqtır. Qurban bayramı degenimizde, elbette ki, bu bir paylaşmaq vesilesidir. Zaten Oraza bayramı da oğa oşay. Yani bizler fıtır sadaqamıznı, Yani başqasına berecek sadaqamıznı bermesek, yani başqasını da quvandırmasaq, özümizniñ quvanmağa aqqımız yoq. İnsan evvelâ başqasını quvandırmaq kerek. Yani özünden daa muhtac kişini quvandırsa, o vaqıt özüniñ de quvanmağa aqqı bar. Şunı bilmek kerekmiz ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ne ayta? Bergen el alğan elden daa üstündir. Berici olmaq kerek. Bilgi beremizmi, aqça beremizmi, küç beremizmi, yardım etemizmi, bizden çıqsın. Allah Teala fuqare musulmannı sever, amma zengin musulmannı daa da çoq seve. Verici olmaq, talep etici degil. Ve Allağa şükürler olsun, bizler Özbekistandan ve başqa diyarlardan, sürgün etilgen yerimizden köçip kelgenimizge artıq 20-25 yıl ola. Ve az buçuq öz taqatımıznı taptıq, yerimiz, işimiz, evimiz bar. Allah bu fırsatlarnı bizlerge berdi, ömür berdi, zenginlik berdi, episi özümizniñ alın terimiznen qazanğan şeylerimiz. Amma bir materialist ya da kapitalist tüşünceye köre, insan öz-özüne qazanğan ve Maña ne onıñ fuqare oluşından, ya da onıñ saqat oluşından, ya da onıñ muhtac oluşından maña ne? O da mendayın çalışsın, o da mendayın çabalasın. Yoq, musulmançalıq böyle bir şey yoqtır. İnsan, Allah Teala bizlerge rahmetni, bereketni, küçni nenen bere? Bizler öz aramızda olğan saqatlarğa, muhtaçlarğa, fuqarelerge, öksüzlerge yardım etmeknen Allah Teala bizim bereketimizni arttıra. Olarnıñ ürmetine, olarğa yapılğan yardım ürmetine Allah Teala bizim evimizge de bereket bere. O sabiyler, o muhtaçlar ürmetine Allah bizim bereketimizni de artıra. Yani demek ki, temelde paylaşmaq vardır, bermek vardır. Allah, elbette ki, başqasına muhtac etmesin. Çoq fena bir duyğudır insannıñ elini uzatması. Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem bu mevzuda ne dey bir hadisinde, Siziñ, sizler, dey, tilenmekniñ ne qadar fena, yaman bir şey olğanını bilseydiñiz, bir-biriñizge borc soramağa bile qorqar ediñiz, dey. Bir şeyni qarşılıqsız bermek degil, Peyğamberimiz dey ki, borc alma, yani yarın berecegim, bugün alayım, öbürsü kün berecem degen şeyge de qorqar ediñiz onı almaya, tilencilikniñ, başqasından bir şey istemekniñ ne qadar fena bir şey olğanını bilseydiñiz. Yani insan Yardım ete bile ise özü yardım etmek kerek. Kimse onı mecbur etmemek kerek. Tilenmemek kerek. Öz elinden, öz taqatınen, öz küçünen elinden kelgenini yapmaq kerektir. Allah Teala qısmetlerni aça. Zenginniñ de, fuqareniñ de öz vazifesi vardır. Zengin malını arttıracaq ve öz sadaqasını, öz zekâtını, öz qurbanını, yardımlarını vaqtında berecek. Ve onıñ malında fuqareniñ de aqqı bardır. Amma fuqare de divanda oturıp, kresloda oturıp, maña yardım etecekler dep beklemeycek. Özüniñ elinden kelgeni qadar tırışacaq, bir şeyler yapacaq. Çalışqan insanğa yardım etmek kerek. Çalışmağan insanğa yardım etseñ, onıñ bu tabiatını daa da çoq arttıracaqsıñ. Meselâ, Saudiya Arabistanğa barğanımızda anda elsiz, qolsuz balalarnı, sabiylerni köremiz. Bu artıq bu dünyada, böyle materialist bir dünyada bizneske aylanğandır. Balalarnıñ mahsus ellerini kesip, ayaqlarını kesip saqat yaptıralar da, olarğa acısınlar da aqça bersinler dep. Bunı yaptırğan aqıl nasıl bir aqıldır? Başqasınıñ ardından, başqasınıñ köz yaşınen öz keçimine baqqan. O da özüni müslüman dep sayamı? Elbette ki, insan öz-özüne er vaqıt bir qılıf tapa. Amma özünden ğayrı kimseni aldatmay, tek özüni aldata. Özüne köre Alini, Velini, başqasını aldattı, bu kününi keçirdi. Amma biz bilemiz ki, ömür vaqıtnen ölçüle. Ve kimin vaqtı-saatı ne vaqıt bitecegini kimse bilmey. Ve nasıl yolda evvelâ sorulacaq şey nedir, ömrüni nasıl keçirdi? Men saña küç, taqat, aqıl, fikir berdim, bu, bu şeylerni sen nasıl yolda arcadıñ? İnsanlarnı ahmaq etip, özüni pek aqıllı saydıñmı, yoqsa başqalarına yardım etmekle? Allah Teala bularnıñ episini soraycaqtır. Men bunı ne içün deyim? Elbette ki, Qurban bayramı aynı oraza kibi quvanma, amma evvelâ quvandırma künleridir. Quvandırmaq kerekmiz ki, özümiz de quvanmağa aqqımız olsun. Elbette ki, qurban ibadeti atamız Hazreti İbraimge bara tarihte. Bilesiñiz, onıñ çoq vaqıtlar balası, oğlan balası olmağandır ve o, bir kün Allah Tealâğa dua etip, söz berdi, Maña bir erkek bala berseñ, men onı sen yolunda qurban etecem, dep söz bergendir. Ve Allah Taalâ oğa İsmail oğlunı bergendir. Amma İbraim aleyhisselâm, ayttıq da, insannı unutqan bir tabiatı bar. Unutmış, unutqan. Oğlunı Allah yolunda qurban etecegini unutqan. Peyğamberler de unuta, elbette ki, olar da insanlar edi. Amma Allah Teala onıñ tüşüne, tüşünde kösterip, öz balasını qurban etkenini köstere. Ve İbraim aleyhisselâm öz sözüni bergen, Allahqa berilgen sözni hatırlay. Ve bu meselenen oğlunıñ yanına bara. Baq, oğlum, dey, men tüşümde böyle-böyle şeyler kördim ve men daa evvel Allah Tealâğa bu sözni bergen edim, dey. Elbette ki, İsmail aleyhisselâm da, Allah saña emir etkeni içün yap bunı. Men sabır etkenlerden olacam, dep buyura. Yani özüniñ babasınıñ peyğamber olğanını o da bile. Ve ileride İsmail aleyhisselâm da peyğamberdir. Ve o sözni tuta ve yatırıp pıçaqnı çekkeni vaqıt Allah Teala o pıçaqnıñ kesici keyfiyetini ala, pıçaqnı tarta, amma pıçaq kesmey. Ve Allah Teala İbraim peyğamberniñ itaatını ne qadar sadıq olğanını körip, öz balasına yerine bir qoy bere. Ve onı qurban çala. Ve bu adet o vaqıtlardan kelgendir. Elbette ki, bu qurban ibadeti şartları vardır. Musulman olmaq, aqıllı olmaq ve az buçuq paraya saip olmaq kerektir. Aslında ilmihal kitaplarına baqqanımızda, anda neler aytıla, işte insannıñ zengin olması kerek. Zenginlik ölçüsi, elbette ki, İslâmda, musulmançılıqta insan evi olacaq, işte maşinası olacaq, eviniñ eşyaları olacaq, özüniñ urbaları olacaq ve ondan da ğayrı 81 gramm, 80, 81 gramm altınğa saip olacaq. Ve o vaqıt o zengin sayıla. Öyle bir insan sadaqasını da bermek kerek, mıtlaq, zekâtını da bermek kerek, ve sağlığı yerinde olsa acılıqqa da barıp kelmek kerek ve qurbanı da çalmaq kerek. Amma sizlerge şöyle bir fikirni aytayım, Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellemniñ evi varmıydı? Ebet, var edi, mescitniñ yanında kiçkenecik bir kulübe. Hazreti Ayşe anamız nasıl añlata, Gece namazğa turğanı vaqıt biz ekimiz zornen sığa edik ve o namaz qılacağı vaqıt. Men köre edim, o, secdeye ketkeni vaqıt men ayaqlarımı çeke edim, ve o, secdeye kete edi. Turğanı vaqıt men uzata edim. Bir tüşünip baqıñız, bir insan namaz etecek, amma ayaqlar tura, ayaqlarını çeke. Ne qadar kiçkenecik bir ev, bir odacıq. Öyle bir hanege saip edi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ bankasında bir şötı bar edimi, aqçası tura edimi, maşinası bar edimi, başqa şeyleri bar edimi? Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge birisi bir bahşış ketirgeni vaqıt, başqa sahabeler onı ondan istey ediler. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem er vaqıt eli açıq edi. O iç bir vaqıt qışlıq, yazlıq, zapas eteyim, pogrebni toldurayım, böyle şeyler yapmağandır. Eline kelgenini fuqarelere dağıta edi. Ve onıñ 81 gramm altını seyfte yatmay. Amma gene de Peyğamberimiz sallahu aleyhi ve sellem qurbannı çala edi. Çünki o bir yaqınlıqtır. Aslında, zengin olıp vermek, bu bir mecburiyettir. Allah senden onı soracaq. Amma daa güzeli insannıñ özü muhtac, amma muhtac olğanı alda olsa bile, ondan daa muhtac olğanğa yardım etmesidir. İşte bu erkekliktir, işte bu musulmançılıqtır. İnsan öz ilmini, meselâ, yüksek olğan ilimge saip olğan insannen ölçe bilir ve, Allahım, bunıñ ilmi çoq, menim de ilmimi arttır, men de insanlarğa fayda eteyim, dep dua ete bilir. Amma Maddiy açıdan, yani aqça ceetinden, mal-mülk ceetinden insan iç bir vaqıt zengin olğanğa baqmamaq kerektir. Özünden daa muhtac olğan alt sınıfqa baqmaq kerektir. Menim elim, qolum sağlam, közüm köre, amma soqur insanlar da bardır. Menden saqat, ayağı olmağan insanlar bardır. Bir ayağı olmağan insan eki ayağı olmağan insanğa baqıp, oğa yardım etmek kerek. Eli ayağı olmağan, aqıl, fikir olmağan insanğa yardım etmek kerek. Bizler bu mevzuda er vaqıt alt tabaqağa, alt düzeyde olğan insanlarğa baqmaq kerekmiz. Elbette ki, İbraim aleyhisselâm bunı ayta oğluna, oğlu da, elbette ki, itaatlıq köstere, babasınıñ sözüne tabi ola ve bu adet, elbette ki, İbraim aleyhisselâmdan kelgendir, o bir İbraim aleyhisselâmımıznıñ sünnetidir ve bu sünnetni bizim Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de devam ettirgendir. Ve bizge hadiste ne ayta? Alı, vaqtı, taqatı yerinde olıp da qurban çalmağan bizim camimizge kelmesin degen. Alı, vaqtı yerinde olıp da yardım etmegen insan bizden degildir, dey. Yaqlaşmasın bizge. Ondan hayır kelmez. Yardım etebilecek vaziyette olıp da yardım etmegen insan namazgâhımızğa yaqlaşmasın, dey. Demek ki, alımız, vaqtımız, taqatımız yerinde olsa, aşımız, qazanımız er kün qaynay ise, Allahqa yaqlaştıran bu ibadetni kerçekleştirmek kerekmiz ve bergen el statusına yükselmek kerekmiz. Allah Taalânıñ sevgisini qazanmaq kerekmiz. O sevgi nasıl qazanılır? Muhtac insanğa berip qazanılır. Kene tekrarlayıq, bergen el alğan elden daa üstündir. Bu dünyada berici olmaq kerek. Bermek tek aqça manasına kelmey. Bilgi mümkün vermeye, yardım etmeye, oturıp da yardım beklemeye degil. Elinden kelgeni qadar yardım etmek. Elbette ki, bu Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözü pek ağırdır. Ve materialist tüşünce pek ağır kele. Men ne dep te özümiñ qazanğan aqçamdan da kimseye bereyim? O da varsın, çalışsın, yapsın, qazanacağını aşasın degen. Elbette ki, er bir insannıñ öz elinen, öz terinen qazanğanınıñ aşaması eñ güzelidir. Amma İslâm yardımlaşma dinidir. Başqası içün yaşalğan ömür yaşanılacaq bir ömürdir. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ tavsiye etkeni bir ömürdir. Amma bizler şunı da bilmek kerekmiz ki, yapılğan qurbandan Allah Taalâğa o qurbannıñ ne eti, ne qanı kerek. İnsannıñ aqlındaki ve yüregindeki duyğu kerek. Nasıl niyetnen soya, nasıl niyetnen bu ibadetni kerçekleştire, nasıl niyetnen bu qurbannı çala? Eñ müimi budır. Oña ne eti, ne qanı, ne terisi, ne başqa iç bir şey kerekmey. İnsannıñ qalbinde keçken duyğu-tüşünce, aqlında keçken duyğu-tüşünce kerektir. Bazı vaqıtlar böyle artıq batıl dünyağa uyıpmı, şamanizmge uyıpmı, o qurban qanını işte bütün evimizniñ etrafımızda töktürmek ya da ne bileyim qurbannıñ, qoynıñ, eçkiniñ, kim soyula ise, közlerini alıp da işte nazar niyetinen şifalar qıdırmaq, bunlarnıñ episi boştır. İnsannıñ öz-özüne uydurdıqları şeylerdir. Asıl olan insannıñ Allahqa yaqlaşması ve men qurbannı Allah rızası içün soyam demesi, em tilinen, em qalbinen, em fikirinen. Allahqa kerek olğan odur. Ve o qurbanımız o vaqıt qabul olunacaqtır. Yoqsa, Felânça soydı da, falança da yaptı da, men de yapayım. Men ondan qalışmayım. Men ondan eksik degilim, degen dayın tüşüncelernen yapqanımız vaqıt yazıqlar olur bizge. Ahır zamanda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem añlata, nasıl olacaqtır, bir Quran qarisini ketirecekler, yani Qurannı güzel oquğan bir oğlannı, qıznı ya da birisini, bir qulnı ketirecekler ve Allah Teala deycek ki, onı ceennemge atıñız deycek. Er kes şaşırıp qalacaq, nasıl? Pek güzel Quran oquy edi, pek güzel işler yapa edi, Qurannı suv dayın oquy edi, bülbül dayın yırlay edi derler. Ve Allah Teala deycek ki, işte, bülbül dayın yırlay demeleri içün yaptı bu işni. Ne güzel, maşşalla, pek güzel oquysıñ, insanlar bunı aytsın dep yaptı. Yoqsam o Qurandan bir emir özü uyğulamağandır. Ağzında çaynanğan çayğanğan, amma aşqazanına bir şey tüşmegen. İşte böylelerini Allah Teala ceennem çuqurına atacaqtır. Onıñ içün bizim qurbanlarımız, çalınacaq qurbanlar, bu yaqınlığımız Allahqa yaqınlıq olmaq kerektir. Bir-birimiznen hayır işlerinde yarışmaq kerekmiz. Ve elbette ki, qurban taqsimatına kelgenimiz vaqıt, Qurbanımız, elbette ki, usul üzere üç parçağa bölünmek kerektir ve bir parçasını bizler iç qurbannı çalmağa taqatı olmağan insanlarğa beremek kerekmiz, din qardaşlarımızğa bermek kerekmiz. Ekinci parçasını qomşularımızğa, yaqınlarımızğa, soy-soplarımızğa bermek kerekmiz. Üçünci parçasını da öz ev halqı içün anda hızmet etip yürgen, qoynı çalğan, işte başqası kim olsa, oğa yedirip, aşatıp ev halqını da quvandırmaq kerekmiz. Amma o sofrağa oturmazdan evel sofrasında o eti olmağan insanlarğa yetiştirmek kerekmiz. Yani, evelâ da aytıp keçtik, insannıñ quvançı yaşamaq içün evelâ başqasını quvandırmaq kerek. Qurban etini, qurbannı kesip olamağan, masalarında et olmağan, aş olmağan insanlarğa yetiştirgenden soñ bizim bayram etmeye aqqımız bar. Elbette ki, insannıñ taqatı yerinde ise, bütün qurbanı da vere bilir. Yani özüne bir şey bıraqmayıp, amma bu demek değildir ki, men er şeyni verdim, bugün epimiz oraza tutamız, evdekiler. Öyle degil. Yani öz ev halqını da buğa azırlaycaqsıñ. Öz ev halqın da quvanacaqtır, bayram olğanını añlaycaqtır. Ve bizim, elbette ki, bir künümiz başqa künge eşit olmaycaq. Yoqsa aldanacaqmız. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberni bizlerge bere. Elbette ki, dedik ki, bir müslümannıñ bir künü başqa kününe eşit olmaycaq. Ve hususiy olaraq, elbette ki, bu bayram künleri başqa bir müitte keçmek kerekler. Yani insan özü quvanacaq, amma evvelâ, elbette ki, başqasını quvandıracaq ki, özüniñ de quvanmaya aqqı olsun. Elbette ki, fırsattan da faydalanıp, epiñizge keleyatqan Arfe künümizni, ondan da ğayrı Qurban bayramımıznı hayırlayım. Qısmet olsa, Aqmeçitte Qurban bayram namazı yedini 42 daqqa keçkende vaqtı kire. Adet üzere, elbette ki, bayram namazı büyük cemaat Dvorets profsoyuzov degen dekada olacaqtır. Buyurıñız, keliñiz, elbette ki, öz işimizni namaznen, duanen başlayıq ki, bu dört künümizni de hayırlı bir şekilde keçireyik ve soñ nefesimizde de Allah bizlerge, buyurıñız, Eşhedü en lâ ilâhe illâllâhu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh dep, şu fani dünyağa közlerimizni yummağa epimizge nasip etsin. Allahümme salli alâ seyyidina ve nebiyyina Muhammed.